Kiriro kia mwekuru umwe kuuma ntere cia Igembe ni kigarukite na gutwika wirigiro bwa uturo kwagira nyuma yawe gukinyirwa ni njara ya utethio. Mwekuru uju uria wengirwe ni mwene nyuma ya ethiritwe agitura na aana bawe guntu gwa kuromba ntere cia Athiru rujine, indi nandi mantu ni jerigiri kugaruka bubu bwijanitie na utethio buria amukirite kuuma kiri mubunge wa mwekuru aja Meru niwe Elizabeth Karambu Kailemia. Gikeno na nkeru kiri mwekuru umwe kuuma Athiru rujine, ura aengatirwe i mukuru wake nyuma ya kugwatwa i mbayu ya kugirika na gutura mutani agikurukagira kinyamara kinene mwanka aana bake barata cukuru. Nkwira Murungu ibwea niuntu bwa anditite, niuntu tuku, yaani, ngusumbuka iita riraya. Nkwelesa mathina jau yonthe yandetete, yampendeti nao. Kuma ira aumende bwa aibwa. Arende mubunge wa ekuru kaunti ya Meru kwigua kiriro kia mwekuru uyu niabumiritie na kumutethia. Ndama inya nkimumenya inya bakwona na Blessing, Blessing atiraije kethira ena kaana akagura kaana. Amwikirie cibitari nontu ataigitue bwea. Nandi tukurianga cibitari irio ndeirwe ai ndama akura kaana. Nandi ndaga inya uria mbwithia, ndauga nontu ndi juju, Mwathani nara providere na iturite nyumba 6 months na tukenderea kuria. Ti gwake inya bukona, nyomba i fully furnished. Ii, nda itanda bithatu. Na nkuruki augite akamuthomithiria mwana wake mwanka arikie kithomo giake gia sekondari. Indi ni ndi juju, ndiraciarirwe Gantagu, na ndi Ntagu no mwanka akure bwea. Twana tutu tungi natuo tutu twiri tu twins, mweri o kenda iria bakinyia 3, so bageta playgroup. Karambu Kailemia. Kuma wira augire atusaidia, au aina cukuru aandira mwanka mwisho. Mwari ocumbukia iita riraya, lakini we naibirwe kayu awe na yamutethia ntuku ya rua aria amukombora nyumba enjeru, na acoka aana bake agathomethia na akamenyera. Kwou ikugwirua kunene mono ki batwi, na batwi tumwata mbaru na tukiuga aendelee utethia wa uriku wou. Mheshimiwa, antu ba Athiru ndikwira gintu kingi, batina thina awe buru, na inya ugweta muntu ukwenderia bua baguthiurunka Athiru, kana ti mama county? Kana ti we mama county? Kwa hivyo, wi uhuru kutembea Athiru, wi utukethia Athiru, kana ti buloi? Mami yetu ti mami yetu? Twe mami yetu ka kungi bwenu? Nkiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Igembe Central, mbitagwa Duncan Mwathi.